Buenas noches, necesito una habitación. Lo siento mucho, pero el hotel está lleno y solo nos queda una cama en una habitación compartida. Pero nadie quiere dormir en esa cama porque el otro huésped ronca muy fuerte. No hay problema, estoy tan cansado que dormiré de inmediato. Los ronquidos a mí no me molestan. Buenos días, señor. ¿Durmió bien? Buenos días, dormí como un angelito. Gracias. Qué extraño. Dice que durmió bien. Voy a esperar que venga el otro huésped para preguntarle cómo pasó la noche. Buenos días, señor. ¿Durmió bien? No joda, no dormí nada. Pues apenas entró el moreno en la habitación, me despertó. Se quitó la ropa, me mostró ese animal, me dio una palmada en el culo y me dijo, apenas te duermas, ese culito va a ser mío. Y así, ¿quién coño duerme?